Hadi. Tempo beyler, tempo. Tempo, tempo. Sağdan geçtim. Dikkat. İniyoruz. Çok güzel. Çok iyi. Harika. Geliyoruz. Oh, manzaraya bakın. Solundan geçiyorum. Geç. Çok iyi, çok iyi. All right, all right. All right, çomura bak. Buradan yöne gidiyoruz. Sol. Sola. Yukarı ver. Oh. Aman dikkat. Devam, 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 devam. Devam, devam. Hemen karşısı Kırmızı Sırt. Neredeyse siperlerin en yakın, iki tarafın siperlerin en yakın olduğu bölgelerden biri Bomba Sırt gibi. Hemen karşıya geldiğinizde Merkez Tepe, Queen Post, Bomba Sırtı ve hemen karşımızda 50. alayı görüyoruz. Şu bayrağın ve anıtın olduğu yer değil mi? Bayrağın ve anıtın olduğu yerde. Birazdan zaten bu patikadan yukarı doğru çok tatlı bir çıkış yapacağız ama bu tatlı aslında biraz da zorlayıcı olacak çünkü merdiven arasındaki basamaklar aslında bir doğa yürüyüşü için yapılıyor. Valla orada birkaç yüz basamaktan fazlası var görüyorum buradan ve dik. Kesinlikle burada BPM'de 125-180'e çıkacak bizim yaptığımız hızla. En çok zirveye çıktığımızda Yağmur yine başladı bu arada. Evet başladı, evet. Korku Deresi'nin içerisini göreceğiz. O muharebenin en yoğun çatışma alanının olduğu ve en çok tehlikeli olan bölgelerden birine gideceğiz. Sonra boyun bölgesine yaklaşacak ve Yüksek Sırtı zirvede bir mola vereceğiz. Yürü. Bas! Bas! Ee, 26 Kasım 1915'te o müthiş kar fırtınası ve yağıştan sonra bu siper hatlarının hepsi yağmur içinde, su deryası. Su doluyor değil mi? Ve siperde birçok ceset, ölüler ve şehitler bu suların üzerine, bu dere yataklarında gidiyor. Hatta yukarıda birçok asker günlüğünde katırların dahi suya sürüklendiğini anlatıyor. Düşünün, o bir tesisat var üstünüzde, kilolarca o elbise daha darlaşıyor. Şu an iki siper muharebesini bırakıp doğayla olan savaşına başlıyor. Evet. Karla mücadele etti, yağmurla mücadele etti, aşırı sıcakla da mücadele etti. Şu an biz bu aynı gün içinde belki 3 mevsim yaşadık. Evet. Gerçekten harika. Hakikaten inanılmaz bir yağmur getirdi. Farkındayız, 20 dakikada bu hava değişti. 20 dakikada hava değişti. İnanılmaz bir yağmur. Hem rüzgar hem yağmur ama bir şey söyleyeceğim. Halinizden mutsuz musunuz? Abi ben çok rahat ve mutluyum şu anda. Yani harika. Keyif alıyorum hatta. Islandık ama şunu diyeceğim. Buranın dokusu bu haliyle çok ayrı değil mi? Bir de o gün buradaki askerler bu yağmuru yiyorlar yani. Özellikle şunu... Ve siper içinler ve bizim gibi ekipmanları da yok. Düşünebiliyor musun? Üstüne bir de soğuk. Üstüne bir de soğuk. Aynen öyle. Şu anda buranın bu yağmurdaki hali de gerçekten çok etkileyici ya.
Tamam. Hadi, hadi. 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 Ha! Ha! Oh! Ayaklar da kayıyor. Tepeye kadar. Bacaklar yoruldu.